Dikkat. Spoiler var. Yani delirtmeyin beni. Hoş geldin Hazal Akçam. Hoş buldum Başar Çelebi. Sizler de hoş geldiniz sevgili izleyenler. Maul Shadow Lord'un 7 ve 8. bölümlerindeyiz. 3 kere üçünde de unutuyorum. 7 ve 8. bölümündeyiz. Şimdi en son nerede kalmıştık hikayede? Devon, Riley ve Maul nerede bırakmıştı hikayeyi? En son tren raylarında bir çatışma yaşamışlardı. O çatışmada Devon rayların üstündeyken vagonları birbirinden ayırmıştı. Sonra Maul, bu arada bugün misafirimiz de var. Neyse orada Riley beraber, Maul'la beraber üçü kalıyorlar. Engizisyonculardan kaçıyorlar. O yolda da muhakeme yapıyorlar. Biz niye buradayız? Yani doğru adamın peşinden mi gidiyoruz? Riley soruyor tabii, merak ediyor. Evet. Sen bu adamı tanıyor musun? Neyin nesidir? Evet, ne yapıyorsun? Diye soruyor. O da diyor ki şu an peşinden gidiyorum ama o aslında kötü biri diyor. Katil diyor. Olduğunu biliyorum diyor. Bunları tabii Maul duyuyor, kulak kabartıyor. Tamam, neden gidiyoruz? Çünkü Engizisyoncu bizi gördüğü yerde öldürecek. Öldürecek. Çare mi var başka yani? Her türlü kaçmak zorunda. Hı hı. Bir de üstüne üstlük Riley başına kaldı yani. Hani onu da korumak zorunda. Kendi zaten daha padavan. İyi dövüşüyor evet ama bir noktada var yani acemiliği. Üstüne bir de Riley'i orada korumakla yükümlü. Jedi'lıktan geldiği için. Bir de yani ben hakikaten niye Maul'un peşinden gidiyorum diyor yani. Hı hı. O da kendini sorguladığı bir andaydı. Ondan sonra da Maul tekrar geri dönüyor. Bıktım artık diyor. Senin bu sorgulamalarından. Hı hı. Yetti. Canıma tak etti. Daha ne kadar dinleyeceğim bunları? Yeter be Öf öf! Yeter! diyor hatta. Orada Maul'un içinden mesela bir Sidious çıkıyor. Yani Anakin'i ikna etmeye çalışan Evet. Sidious'un taktiklerini Aynı yöntem. uyguluyor aslında bir şekilde Devon'a ama Gel de planımı söyleyeceğim yani ama Evet. gel bir sus kadın. Maul çok yanlış bir şey söylemiyor ama bir şeyi unutuyor. Devon'ın zaten hali hazırda bir master var. Daki'yi bırakmak istemiyor. O noktada da zaten burada zıt düşüyorlar. Evet, fikirleri Devon'ın biraz Maul'a hak veren tarafta duruyor. Hı hı. Ama nihayetinde öğretileri kendi ustasının Jedi öğretileri olduğu Evet. için ustayı da aralarında artık Force'la bağlantılı da bir bağ olduğu için birbirlerine karşı sevgi saygı duydukları için Sadakatle ve sadakatle sonuçlanan bunun bir içinde. bağ var aralarında. Nihayetinde ilk fırsatta kaçalım diye plan yapıyorlar. Kaçmaya çalışırken ne oluyor? Baskın yiyorlar. Evet çünkü bayağı oyalanıyorlar ve o sırada zaten gözleniyorlardı. Yerleri tespit ediliyor Evet. o cihazlardan. Yakalanıyorlar tabii. Hengame oluyor. O arbede de Riley'i Kaçırıyor Stormtrooper'lar. O esnada Devon da bir şekilde Maul'a tekrardan yardım etmeye başlıyor. Aslında biraz kader de öyle yönlendiriyor yani. Orada Tabii. tek kalıyor ve onunla kimle gidecek ki orada yani. Yani Sahneyi de öyle olması gerekiyor zaten. Hı hı. Yani. İstemeden onun yanında savaşıyor. işte ölümü gösterip sıtmaya razı ediyorlar. Evet. Ama Maul aslında sıtmadan tabii fazlası. Motivasyonu var, felsefesi var, inandığı bir takım şeyler var ve %100 kötü değil ama karanlık tarafta olduğu için de hakikaten kötülüğe çok büyük bir kendini kaptırabilecek bir potansiyele sahip. Orada upuzun bir fight başlıyor. Evet. O fight'ta da Trajik olaylar. yaşanıyor Maul açısından ve biz Hı hı. ilk defa Maul'u daha insani bir şekilde irdelemeye başlıyoruz ve o Onun açıdan acılarını değerlendiriyoruz. görüyoruz. O fight'ın süresi boyunca duygusal geçişleri vardı. O Hı hı. karakter incelemesi olarak da çok hem öfkesi var hem de hala daha Sidious'un ondan hani nefret ettiğini görüyor, Hı hı. hissediyor. İşte teslim olmaya kalkıyor falan. Devon o engameden faydalanıp biraz Maul'a yardım ediyor ama Riley'nin kaçırılmasının ardından Stormtrooper'ların olduğu gemiye atlayıp ulaşamıyor. Kaçırmayı başarıyorlar Riley'i Stormtrooper'lar. Ustasını aramaya gidiyor. Evet. Lawson ve Daki'nin diyaloglarını görüyoruz. Evet. Lawson ve Daki aslında birbirleriyle epey bağ kurmuş, onu anlıyoruz. Zamanında Daki insanla çalışmış. Lawson da Jedi'lerin Jedi'ler. hain olduğuna hiçbir zaman inanmamış. Gördüğüm örneğe hiç uymuyordu. Aklımda öğretilen gibi bir şey Evet. söylüyordu.
söylüyordu ve Evet. teşekkür ediyor. Yani sağ ol Rakibi diyor. minnettar. Ben imparatorluğa çalışsam da o öyle düşünmüyorumu verdi. Evet. Mecburi bir şekilde aslında imparatorluğun tahakkümü altında çalışmaya zorlandığını görüyoruz zaten. Evet. Neyse Devon'la buluşuyorlar. Riley'i kurtarma planları yapıyorlar. Maul'un mücadelesinde belli bir takım kayıplar verdiğini görüyoruz. Gölgeler Birliği'nde 2 tane zabrak var. Kim bunlar? Icarus ve Scorn. Evet. Icarus hatta ölüyor. Evet. Çok trajik bir şey. Artık spoiler diye uyarmayacağız. Başından spoiler girdik Başından zaten. öyle bir spoiler. Şöyle yapalım. Biz bu arada böyle bir spoiler var diyelim. Aha. Onu videonun başına koyalım. Tamam olur. Dikkat. Spoiler var. Dikkat. Spoiler var. Yani delirtmeyin beni. Herkes bence memnun halinde. Hatta bugün arkadaşlarımla buluştum ya, şirketten arkadaşlarımla. Onlar spoiler almamak için bölümü izleyip izliyorlar. Spoilersız inceleme zaten hani olmayacağı biliniyor yani. Güzel. Şimdi şeyden devam edelim. Ufak bir bilgi verelim. Icarus ve Scorn Gölge Birliği'nde sadece zabrak olduğu için mi barınıyorlar? Yoksa Maul'da özel bir tarafı mı var? Özel bir anlamı vardı, senle de konuşmuştuk Evet. onu demiştin. Kardeşi Savage Opress'i hatırlamak Hatırlattığı için. için onu tutmak istiyor. Aslında orada da Maul'un bir duygusal tarafını görüyoruz. Hatta Corus ölürkenki bakışı direkt Savage'a yönelik bir Evet. hissiyatta. Sanki Savage'ı bir daha Sanki evet kaybetmiş bir daha gibi. kaybetti gibi. Scorn'un o feryadında Ay. kardeşini Çok kaybettiği kötüydü. ana geri dönüyor. Aynen. O çok üzücü bir sahneydi. Tüylerimiz diken diken Ağladım olmuştu. ben. Evet, etkileniyorum öyle şeylerden. Yani 7-8. bölümü incelerken tekrar gireriz ama karma diye bir şey varsa zaten neden olduğunu anlayabiliriz Maul'cum. Gene de biz üstüne gelmeyelim. Üstüne Çocuğun. gitmeyelim. Gene de çocuğun üstüne gitmeyelim. Çünkü Maul aslında gelişim gösteren bir karakter. Maul'un karakter gelişimi karanlık tarafla başlıyor. Evet. Karanlık tarafa istemsizce mecburi sürüklenmeyle başlıyor ama sonra o karanlık tarafta kayboluyor çok fazla. Sürekli karakter inşa ediyor. Sürekli bir şeyler üzerine koyuyor ve felsefesini güncelliyor. Maul o yüzden aslında çok derinleştirilmiş bir karakter diyebiliriz. Evet, yazım şekli de böyle karakter gelişimi örneği olabilecek Evet. bir sıralamayla olmuş yaşadıklarını timeline olarak düşününce. Belki ömrü daha uzun olsaydı Evet. belki de aydınlık tarafta savaşmaya aynen başlayacaktı. öyle. Çok Bilemeyiz da dark yani. değil çünkü asıl temeli. Karanlığa iten bir sürü şey Karanlığa olmuş. itilmiş. Evet, usta sürüklenmiş çocuklar gibi oldu ama şans verilseydi belki de çok başka bir... Ya bilmiyorum. Satine öldürdün moruk sen. Ben Ya seni işte çok affedemiyorum ama affedemediğimiz- gene de üzülüyorum. Yengeç burcuyum ben. Yengeç burcuyum ben. Qui-Gon ve Satine'in Evet. ölümlerinin onun elinden olması çok acı. Minik anı. Star Wars'u ilk izlerken Qui-Gon'u çok sevmiştim ben. Hı hı. Sıralama filmde hiç bilmiyorum şimdi, tamam mı? Birden böyle en sevdiğim Jedi. Anakin küçük daha, Obi-Wan bebe eğitiliyor Hı hı. yanında falan. Ben Qui-Gon'u çok sevdim. Ne güzel falan diye izlerken çat diye bu kılıcı Böyle- böğrüne. Evet. Nasıl bir, yani bende acısı çok büyüktü. O sandalyeye böyle gerçekten mıhlanmıştım. Ya hiç beklemiyordum. O kadar iyi biri o kadar ölemez ya. Hemen kadar ölemez. çabuk ölemez. Çabuk ölemez falan. Obi-Wan gibi ben de haykırmıştım ilk izlerken. O yüzden de Maul'a böyle nefretle falan anarken şimdi ben de insani yanlarını görüyorum. Zaman çok ilerliyor. Orada ustası Darth Sidious tam tehlikeli yaşlarda. Galiba kanona göre 22 yaşında falan oluyor o dövüş olduğu zaman da. O yaşlarda inanılmaz bir hükmü var Sidious'un onun üzerinde. Hani ne dese yapacak, öl dese ölecek Öl dese falan ölecek. gibi bir kontrol mekanizması. Çünkü hiç kimseyi görmemiş aslında. Evet, yani. Hem çok küçük yaşta alınıyor hem çok kötü bir şekilde eğitim adı altında, zorluklara göğüs germe adı altında çok yani kötü şeyler yapıyor. İşte Evet. onları da zaten çok üzülerek Evet. görmüştük. 8. bölüme 8. geçtiğimiz bölümde de zaman evet, oradaki flashbacklerde Zaten. göreceğiz. Şu an Riley'i kurtarma operasyonu. Lawson, Ducky ve Devon'la buluştuğu zaman hemen bir plan yapıp karakola haber salmak için verecek. çağrı cihazından Two Boots'a ulaşmaya çalışıyor. Two Boots bizi bir ters köşeye yatırdı. ya özür dileriz yani. Yani o zamanlar gerçekten evet ajan değil mal yandaşmış Düz ama, malmış yani, ben nereden bileyim. ama sonra delikanlı çıkıyor. Onu da anlatacağız. Two Boots'un zaten botlarını çıkarmışlar. O da Aynen. botlarım olmadan beni nasıl tanıyorsun diyor. Ya o kadar mal yani saf. Orada da ağladım. Bu kızı niye ağlatıyorsun Ya ben sürekli? çok duygulanıyorum böyle küçük minik şeylerden. Şeyde de sequel'da da ben çok etkilenmiyordum. BB-8 görünce ağlıyordum. Böyle robota ağlıyor, üzülüyor. Ne Ya, yapalım?
Kendini nasıl baskı altında hissediyorsa korkudan kılını Çağrı cihazını kıpırdatamıyor. bile evet açamadı. Sakladı bir de yani. Zorunda hissediyor. Bir de sorgu odasına alıyorlar çocuğu. Evet. Ve orada kim geliyor karşımıza? The Crow. Ve orada gerçek yüzünü görüyor çocuk daha yaşta. Ya o daha hiçbir şey görmemiş. Çocuğa bir şey yapmıyor yani. Bir de yapsa zaten diyor ya Devon ve Ducky hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Bana sizi sordular diyor. Bir de bilseydim. Bir de bilseydim kim bilir Ne ne yapacak. yapardım? Tales of the Jedi'da aynı Engizisyoncu. Burada bir Jedi varmış. Söylentisi üzerine köy yakmış bir adam yani. yani. O kadar nalet bir herif yani. Hiç acıması yok. Marok hologramla konuşuyordu. Biz o Vader mı acaba diye düşündük. Bence hala Vader'dı. Ve Vader'dı. Vader kendi dahil olmadı. Çünkü Vader gibi ağır topların Görünmesi çok görünmesi sonraya için kalacak. ve olaya müdahil olması için çok daha büyük bir olay olması lazım. O yüzden o gidiyor en aralarından seçtiği Engizisyoncuyu yardıma gönderiyor. Riley'i nasıl kurtarıyorlardı? Tubus'la Lawson'ın konuşmaları oluyor. Çağrı cihazını en nihayetinde yanıtlayabileceği bir kunduna getirdiği bir aralık oluyor Evet. Tubus'un. Lawson bir teklif yapıyor. Ya beni alın. Yani derdi benimle imparatorun şu çocuğu bırakın. Tubus'a bir yer tarif ediyor. O lokasyona gelmesini söylüyor. O lokasyonda bekleyeceğim. Başka umudu yok. Ya daha önce kazık attı ama yapacağım daha iyi de bir şey yok diye Evet. açıklıyor Ducky ile Devon'a da kendini. Bakışlarından anlıyoruz Tubus'un. Sorguladığı bir an oluyor çünkü. Şurayı da söyleyelim. O başka bir komiser görüyor. Riley içeride sorgudayken bir komiserle daha karşılaşması oluyor Tubus'un. Amir Biz- Clyce'ı soruyor. Evet, biz düz mal olduğunu orada anlıyoruz. Çünkü Clyce'a söyleyeceğim, prosedüre uymuyorlar falan gibi böyle robotik yani bir Allah. takım protokol bari sapık protokolle kafayı bozmuş. Neyse Başka bir şey mi biliyor Allah Ha Allah? yani onu şikayet edeceğim, bunu bilmiyorum rapor edeceğim, yok eskale edeceğim. Bulursan ne dersin o kadını öldürdüler. Onu bir türlü anlamamış meğersem. Tubus'a Mal mısın diyor ya. Hala Clyce anlamadım. öldürdüler. Çocuğum senin hiç mi haberin yok bir şeyden Aynen. demesiyle. Nasıl ya açığa alınmadı mı o falan diye ama ha. Ha, açığa alındı aynen Aldı. kanka. Sonra tabii Tubus'un içinden bir delikanlı çıkıyor. Evet lan filan diyor. Orada işte Riley'i hakikaten teklifi kabul ederek vermeye karar veriyor. Aynı zamanda ortalığı bayıltıcı silahla Evet. terörize ediyor. Önce kattakileri bir etkisiz hale getiriyor. Sonra hatta o kadar nefret ediyor ki içinde bulunduğu durumdan oradaki askerlerin silahını yere atıyor falan. Evet. Öyle gidiyor. Kim falan gibisinden. Sonra da Riley'i kaçırıyor. Sonra ekibe katılıyor Riley'i kaçırıp. Lawson, Lawson'a Ducky ve kaçırıyor. Devon'la. Bu arada Devon'un çok çok sevdiğimiz mükemmel bir sahnelerini sahne. görüyoruz. Devon aynı Anakin gibi Aynen. araç kullanıyor bu arada. Gerçekten öyle ya. Çocuk muamelesi bildiğin terörist. Lawson'ların planı zamanında Lawson'la ortaklık eden Rina diye bir karakterimiz var. Kumarhane sahibi. Onunla buluşup bir kaçak yük gemisiyle gezegeni terk etmek. etmek teşebbüsleri o olacaktı. Şimdi orada bir şeyler karışıyor. Neler oluyor? Benim izlerken anlamlandıramadığım ama Lawson'la o Rina'nın geçmişinden gelen bir aralarındaki muhabbetten dolayı kendilerini çok iyi tanıdığı için belki ses tonundan anladığını düşündüğüm. Önce Önce Jedi'lar. Jedi'lar uyarıyor ama nasıl çek ediyor etmiyor. Bence bir şey ya şifreli bir şey var orada söylenen. Evet, orada bir Gelme yere buraya gidecek gibi. gemi diyor. Ha, ya O oradan muhtemelen anlıyor. oradan anlıyor. Ya da bu sesi hoşuna gitmiyor artık onu bilemeyeceğim. O ana kadar tabii başında askerler olduğu için ihanet ediyor gibi görünüyor ama söylemek için uygun ortam yok anladığım kadarıyla. Gidiyoruz gel gibisinden hala ona yardımcı olacağına yönelik cümleler kuruyordu. Evet. Orada bir yer ismi söylüyor. O söylediği yer ismi orada zamanında Lawson'la birbirlerinin hayatını kurtardıkları yerin adını söylüyor olabilir. Muhtemelen Lawson şifreyi oradan alıyor. Çünkü önce Jedi'lar diyor ki bak bu işte bir bit yeniği var. Sonra Devon veya Riley'den birisi diyor ki bence bir ara Rina'yı diyor. Evet, iyi Telefon bir şey açtıktan sezmiyoruz sonra diyorlar. her şey yolunda mı diye sorduğunda Rina'nın kurduğu cümlenin ardından ele geçirilmiş Ele diyor. geçirilmiş diyor ve kaçıyorlar Evet. ışın kılıcıyla beraber. Evet. Oradan sonra da Rina önüne geleni taramaya ve gemiyi hava Evet. uçuruyor. Motorunu ateş ediyor, herkes havaya uçuyor falan. Çok çok iyi bir sahneydi. O Evet. da şey durmuyor bu arada dizide. Aksiyon Aksiyon durmuyor. durmuyor ve Evet. sürekli tırmanışta. Ara vermene çok izin vermiyor. Gözünü çevirsen mesela bir şey kaçıyor Evet, mutlaka. evet. Engizisyoncular Marok ve Crow'un Maul'la düello yaptıkları bir sahne var. Ve o sahnede de mesela çok güzel hikayeler var ve ondan sonra Maul'un karanlık Çok yolculuğu müthiş başlıyor. bir spiritüel anlatı var. Ben Filoni'nin yolculuklarını anlatma şeklini de çok seviyorum. Belki onu da ayrıca değiniriz ama anlatım şekli, onu sanata dökme şeklinden çok Evet. hoşlanıyorum. Ben Ve de. müzik olarak altında beslediği şeyler
sahneler de çok değerli geliyor bana. O vizyonlara geçişteki o verdiği ambiyanslar falan bayağı içine alıyor. Maul'da da gene çok etkilendim. O kısımları gene çok başarılıydı. Evet. Ayrıca söylemek istedim onu da yani. Evet ben de çok beğeniyorum. Yani Filoni'nin en beğendiğim özelliklerinden Evet, yani birisi o sanat dilini sahneleri çok seviyorum yani. bize çok iyi aktarıyor. Dümdüz bir dövüş sahnesi olabilecekken Evet, onu çok öncesi ve küçük sonrasıyla tatlarla böyle çok şey güzel yapıyor. bize veriyor. Maul'un Daki ile olan savaşından dizinde bir Arıza sakatlık, çıkıyor. arıza var. Zaten robot bacakları var Maul'un ama acıya duyarlı bir sistem o. O böyle dövüşte tamir olmuş gibi bir anda Crow ve Morok'la yaptığı savaşta bu sefer kasığından yaralanıyor. Evet, bir yara aldı. Tam böyle teslim oluyor gibi yaptığında Morok o pervaneli kılıcını döndürürken Evet. teslim olma şansın yok senin. İmparator seni ölü Ölmeni istiyor istiyor. diyor. Burada bir de şöyle bir durum var. Daha önce Daki teklif etmişti ya Maul'a teslim ol bak falan bilmem ne diye. Ben ne demiştim? O kadar suç işlemiş adamı harcarlar teslim olmakla bırakırlar mı demiştim. Aynen de öyleymiş. Morok'un ağzından duyuyoruz İmparator senin ölmeni istiyor. Yani Palpatine. Yani Darth Sidious. Bu arada Darth Sidious Palpatine'miş. Spoiler. Spoiler. Evet, öyle deyince de Ben de onun ölmesini istiyorum deyip diyor. kayaları fırlatıyor. Orada mesela Darth Sidious'a çok benzer bir hareket yaptığını görüyoruz Maul'un değil mi? kayaları fırlatması mı? Evet. Obi-Wan da yaptı. Güçle çok bir olduğunda bütün evreni arkana alıp adına çalıştırabiliyorsun. Evet. Sequel'da da yapılıyordu o teknik. Ama mesela Darth Sidious bunu karanlık tarafla yapabilirsin ancak gibi bir Yalan bir manipülasyonla veriyordu ya yani. hiç alakası yok bu arada yani. Birkaç tane Palpatine hareketi gördük Maul Evet, arkadaşımızla. hatta sequel'da Luke Skywalker bir yere gitmeden savaştı daha yani öyle bir evren. Bir Zaten oldu. Darth Sidious aslında ışın kılıcı kullanmayı sevmiyor. O daha çok güçle savaşmayı seviyor ve bir takım cisimlerle, objelerle karşılık ışın sağlamayı kılıcı tercih yok ediyor. şey. Bir de onun böyle drill gibi döne döne yaptığı bir hareket var. Crow ve Morok'tan kaçarken öyle bir hareket yapıp Tam olarak bir yere aynısını giriyor. yapıyor. Artık Maul'un yolculuğu başlıyor. Evet. Sürünerek ve acılar içinde tepe bir yere doğru bir takım Vizyonlar vizyonlar görüyor. O Yani su da görüp, çocukluk "I hate you" hali diyor. var. I hate you. Oraya da bir gönderme. Güzel selamlar var. Geri geldikçe söyleyeceğiz. Önce çocukluğu ya zaten. Çocukluğundan başlayan bir memnuniyetsizliği var. Oraya onu değiniyor. Çocukken zayıftı çünkü. Zayıftı ve bence o masum halini görmeye de katlanamıyor. Kesinlikle. O hali onun zaten en iyi haliydi. Senden nefret ediyorum demesinin sebebi o yani. Çünkü kusursuzdu o hali ama şimdi ne halde? Kalbi temiz ama zayıftı işte. O temizliği zayıflık olarak gördüğü için karanlıkta, Dark Side'da zaten. Geçiyor, evet. Çocukluğu ile yaşadığı sıkıntıyı çözdüğünde daha güçlü bir hale gelecek zaten. Savaşla beraber ayrıldıkları bir dramatik sahne var. Hiç gitmesini istemiyor zaten. Evet. Ve en nihayetinde şeyi çok kısa vermişler. Palpatine'in kahkahasıyla zaten başlıyor ve direkt işkence sahneleri başlıyor. Bunlar direkt komiksten alınmış sahneler bu arada. Çok güzel çok sahneler. güzeldi. Bütün işkenceyi gördük bahsedilen. O Creature'la çukurda Morgana gibi demiştim. Orada kaldığı anı çizdiler. O küçücük saniyelerde verdi bunu yalnız. Çok başarılıydı. Çok. Yalvarıyor Palpatine ne olur beni burada bırakma diye. O da sadece kahkaha atıyor. Çünkü o bir orospu çocuğu gerçekten. Yani burada küfür etmeden duramayacağım. Onu sakin anlatamam yani. Güzel bir şey daha var. Karma'yı da vermişler işte. Bir saniyelik de olsa Kenobi diye bağırıyor. Mesela. O benim çok Kenobi diye bağırıp Obi-Wan'ın Qui-Gon'un öldüğündeki attığı çığlığı koymuşlar oraya. Evet. Onu direkt değil böyle çok derinden duyuyorsun. Evet. Çok güzeldi o sahne yani. Beni çok etkiledi. Bir yandan da düşmanlarını da gözden geçiriyor tekrardan. Düşman mı ama ben acaba hata da mı yaptım vardı bence orada. Bence orada çırılçıplak bir düşünce şekli vardı yani. Hepsi birbirine girmiş vaziyette. Evet çok da sağlam değil evet yani. Benim gördüğüm şöyle, öncelikle aileden ayrılma anı Savage Opress gitme diyor Çünkü ama ona hep Darth güzel Sidious, şeyler bak. evet, O çok üzücü bir olay. Darth Sidious onu alıyor ve kardeşi aslında meğersem hiç Maul'un gitmesini istemiyormuş. Onu görüyoruz. Sonrasında eğitim kısmını görüyoruz. Eğitim kısmında elektrikle işkenceye uğradığını, evet. o Force Lightning'le bir şekilde Çok kötüydü. savaş tekniklerini o şekilde sahne birebir öğrettiğini komikste bu arada. görüyoruz. Harika Çok seçmişler. güzel seçmişler.
Sonra Kenobi ile savaşında ikiye ayrıldığını görüyoruz. Sonra Savage Opress onun böyle örümcek bacaklı halini buluyor, oradan çukurdan kurtarıyor. Derken beni buraya bu hale sokan Kenobi, ona olan intikamım dercesine tekrardan Kenobi ile savaşında bu sefer Maul'un gözünden bir vizyon görüyoruz. Sidious'un Savage Opress'i öldürdüğü sahneyi görüyoruz. Çok yani dram dolu bir Bunlar saniyeler vizyon. içinde veriliyor Saniyeler yani. içinde o kadar Şu güzel. anki anlatma hızında veriliyor bu. Çok güzel yani ve o ambiyans falan müthişti. Evim, ailem, kardeşim. Bunu Evet. bir başkasına daha yapmana izin vermeyeceğim diyor. Ve ondan sonra da tekrar çocukluğu çıkıyor karşısına Maul. Ondan sonra bu diyor sefer- ki sorun değil, affettim, çocukluğunu adeta kucaklayıp barışıyor. Bir suçluluk hissedip ona böyle bir şey yapmak istiyor aslında. Yani beni affet dercesine bir bakışta ve Evet. sözde yakınlaşmada bulunuyor. O da sorun yok diyor. İlk başta I hate you diyordu ama sonra bütün hayatını gözden geçirdiğinde ilk affetmesi gereken şeyi kendi çocukluğu olduğunu Evet. görüyor. Çok güzel mesajlardı. O zaman şuradan tekrar devam edelim. Maul ve Devon'ların yolu bir şekilde tekrar önümüzdeki bölümlerde kesişecek. Önce Riley diyor ki ben sizin hakkınızda sorular sordular bana. Hani bir şey bilmiyordum zaten ama hani bilseydim ne yapardım kim bilir diyor. Evet. O çocuktan öyle bir büyük cümlesi çıkıyor. Evet. O da çok beni üzmüştü. Devon da diyor ki korku doğaldır Evet. ama onun bizi kontrol Yönetmesine etmesine izin izin veremeyiz. Mesela Jedi'ların en sevdiğim yanı böyle arızalı ve hatalı olan bir şeyle kalan bir canlıya sonsuz bir sadakatle hani olabilir. Evet. Onu o Jedi kod işte. Evet ve Onu çok şefkat seviyorum. gösteriyor Şefkatle aslında. evet yani, Yani. olabilir diyor bu hani bu normal bu duygular var. Var. Ama bizi ele geçirmesin. Önemli olan bu. Hı hı. Hep o mesaj veriliyor. Evet. Gerçekten aslında süt ağacı bir yaklaşım yani. Evet. Bütün acılara ve olumsuzluklara. Tam olarak. Moğol çetesi şu anda eksildi. Önce Evet. Ikarus öldü. Sonra Moğol çetesine dahil Dahil olan olan. birkaç tane Mandalor askeri. Çünkü istediler. Evet. Paralarını alamadıkları için yeter lan kaçıyoruz gibi bir şey derken anında vuruldular, Vuruldular mırlandılar. Ortağı Lady Cast var, Mandalor kızı. O Varyo ile beraber Deimos'un ofisine gidiyorlar. Evet. En sonunda 8. bölüm burada bitiyor. Çok Ve da orada güzel bir yerde bitiyor. Bir karakter belli ki geliyor. Evet. Crimson Dawn üyesi Dryden Voss gelecekmiş. Burada Deimos'un ofisine gittiler. Bizi burada yakalayacaklar falan derken Varyo diyor ki Deimos'u ben hakladım zaten diyor. Bizi burada aramayacaklar. Benim ofisimde arayacaklar diyor. O yüzden burası güvenli diyor. Evet. Ve Mantıklı orada da bir yaklaşım. gayet gerçek bir suç insanı. Gerçekten. Hatta orada sus be kadın falan yapıyor böyle. Ha yani. Yani yeter artık tamam ya halledeceğiz falan. Gerçek çakal ya bakma sen. Evet. Oranın Götü en yere çakalı. yakın Ondan olandan korkacaksın. korkacaksın. O dizinin en çakal karakterlerinden biri Varyo yani. Evet ya. Hiç de sevmiyorum tipini. Ama bir işe Body yarayacak. shaming yapıyor. bir işe yarayacak yani. Evet. Ve bakalım Dryden Voss kimmiş, Kimdir, neymiş. neyin nesidir işleyecekler. Solo yapımında karşımıza çıkan Evet, bir villain karakter. ve ne yönüyle bizim karşımıza çıkacak. Güzel oldu. Evet güzel. Her hafta böyle izleyip yorumlamak Bir de bu Bize bölüm de. bize de çok Kiye'den geçen bir yani aşırı geçen kendi adıma yani bir bölümdü. bize de çok iyi geliyor her hafta böyle izleyip Evet taze yorumlamak. taze yapmak da çok güzel oluyor. Keyifli oluyor. Üzerine hemen heyecanla konuşup anlatmaya başlıyoruz. Birinci sezon kaçıncı bölümde bitecekmiş acaba? Son 2 bölüm kaldı. Bitiyor. İyi, az kalmış. Az kaldı. Sonra da overall bir herhalde bölüm çekeceğiz değil mi? Hepsi için mi? Bir bakalım ondan sonra ne yapacağız. Planlar var ama. O zaman karar veririz artık. O zaman şimdilik kapatalım. Önümüzdeki hafta sezon finaliyle Beraber. karşınızda olacağız. Yine evet burada olacağız. Şimdilik o zaman May the Force Be with you.